selanjutnya setelah warna makanan tadi kita campurkan di dalam minyak, kita aduk terus, aduk sampai dia menjadi buliran-buliran kecil warna. Nih, Nadya mau coba. Aduk. Kalau kurang kita bisa tambahin warna. Kalau warna merahnya kurang kita bisa tambahin warna merahnya juga. Terus diaduk terus. Setelah terus diaduk, buliran-buliran warna makanannya tadi akan menjadi buliran-buliran kecil seperti ini. Setelah kita aduk, kita masukkan minyak yang sudah dicampur dengan warna tadi ke dalam gelas yang sudah diisi dengan air. Bisa kita lihat warna-warnanya turun ke bawah seperti menyerupai hujan warna. Baiklah, mungkin ini saja yang bisa saya sampaikan mengenai eksperimen sains untuk anak usia dini. Saya Azah Nadya Balqista dan pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.